Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. I'm gonna knock on your door, Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. tap on your window. Welcome po sa programa Aramon Yato na pong aldaw na ninin Tuesday. When the moon, Martes po kanyan, petsa 29 sa bulan kan Hulyo 2025. I'm gonna knock on your door. Kami po minapamon sa sarang bagmang morning. Sana po okay ka mo. Okay man kami digdi. Ako po sa ng lingkod, Mardela. Dahing iba. Sadit sana pero diyan. Until you say Transmitting mga tugang sa DCGB Broadcasting Center. Hindi po sa Imperial Courts of Division, Legazpi City. kisses that I'm Siyempre na natatangog sa 729 kHz sa pitan ka mga radyo. holding it. Pantang yaon man mga tugang kita sa DCGB News Online Facebook page, Yeah, I'm gonna sa DCGB YouTube channel, and sa DCGB Live app. on your bell. Tap on Good morning po sa mga taga Tabaco City, if you don't come. sa mga taga Bakakay, Moon is burning. tagabos po dyan na Banwa sa Premier Distrito, Canalbay, good morning. Sa mga taga Segundo Distrito, good morning. Asin sa taga 3rd District, good morning. Tagabos na anong na probinsya. Good morning po tabi sa Indo Kabos. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Knock on your door. Happy birthday kay Professor On you. Padi, Sir Ed Barameda. If you don't come out tonight, when Asin sa iba pa pong nag-birthday sa kunyan, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Sa mga bisita natin, enjoy the sight, savor the taste, but protect our environment. you say, And siyempre sa mga ka-seniors, huwag tayong malungkot ha. Lagi lang masaya. until you say you're gonna come out. Dahil magpara-problema ka, hindi dapat magproblemahon. Mag-exercise para hindi kalawagin yung mga kasukasuan o mga joints natin. Pagkatapos, kumain ng masustansya. Pag sinabi ng masustansya, di naman ang kailangang mahal. Marami po dyan sa paligid natin. And then, as much as possible, para maiwasan yung ating po na pagkabagot, On your door. pwede kitang magtanom. Bell. Yung pong farming o gardening, nakakapag-boost po ng moral yan, saka nakakaalis ng stress mga kababayan. Mga ka-seniors, Until you do. good morning. Knock on your Bueno, laro technical, sabay po niya to si Kuya Juna Pulis. wake up. Yan man si Casey Tanay. Gonna hoot and howl. Ang suya pong OGT from CSPC. And then siyempre si Jerome Nico Martinez. Good morning man po sa mga kababayan natin. This ain't no time to sleep. Yan sa kanta nakatutok sa DCGB News Online Facebook page. Siyempre sa newsroom, katuwang ta. How can Sina Jenny Matthew Baleran, Ciara May Liron at saka si Nicole Ann Gloriani. on your door. Sa luwas, ang Mega Force Patrol sa palagos kong pangalan ng mga istorya. Tanganing may belang ibog sa Banwa sa mapukano mga turog sa pansitan. Yaon dyan siyempre, ang tuya pong Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Dyan po sa 3rd District. Sa 1st District, si Pading Jomar Bien. Partner Alar Mario, dyan po sa City Hall. Yaon si Angel Mustasa sa Legazpi Port District at sa Regional Center Site. Si Joshua James Bino, dyan po sa Daraga area. At saka si Karen Ala, yan po sa Kapitolyo Provincial. Si Henry de Boy Mata,
ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada sa mobil, ang tuwe pong piloto dyan. Kami po ka boss, minasaludar mga kabayan, minapaabot sa magmang morning. Send man ka mo sa mundo. Welcome po sa programa. Good morning kay Sir Tommy Molet. Oy, Sir Tommy, long time no watch. Long time no see, long time no hear na. Yan, si Tommy Molet. Good morning po dyan sa Daraga. At saka siyempre, si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia. At saka mga suki natin, mga tugang sa maniba-ibang mga lugar. Digdi po sa tuwepong programa. Uy, nasa ano pala siya? Nasa Magallanes, Sorsogon yun si Tom Molet sa kanilang hometown. Yan, sige po tabi. Thank you very much, Sir Tommy. Ha? Okay, diban po sa mga kababayan talagang talagang pahirapan mga tugang ang pag-agi dyan sa portion mga tugang kan Arimbay. Aga, saka banggi hapon. Yeah? May mga factors po talaga. Hindi kung paano yan ma-resolveran ninda. Kita pong Pilipino, kakaiba ka mga nadumaming mga nasyon sa Vietnam, sa Korea, sa Hong Kong, na pag may ganyan ng mga traffic, wala dyan na nagsisingit. Ha? Dito sa tuya, iyo po yan ang minakaw sa kan traffic. Biro-biroon mong kasubanggi, kaswapon, nagali ako dyan sa boarding house sa Rawis, pasiring ako Santo Domingo, 5:50 mga tugang ning hapon, mag-aalas 6. Pag-abot ko dyan sa pakalampas sa Bulangan sa Arimbay, nagpuo ng build up. Ha? Nagpuo ng build up pag-abot sa pakalampas sa Bulangan baga sa Rawis. Nagpuo ng build up hanggang sa inabot mga tugang nin sarong oras ako. Bako makaabot duman sa tulay. Hanggang sa Makabalda. Sarong oras. Ha? Maringanit full tank. Takunday rimati. Ha? Yan po, sa mga kababayan siguro kung araw nindo sa mga agihan alternatibo, first district, duman ako mag-agi. Talagang pahirapan po dyan sa dahil nasa swito kan mga otoridad. Duman sa parte kang portion side mga tugang kang bigya portion sa may Petron mismo, may pulis po duman na naka-duty. Ayun sa mga aling ligaspi, igwang minasingit mga tugang sa kanan. Mga auto, mga motorsiklo, tas igwama na minasingit sa wala. Di natural. Pagabot duman sa inutan, choke point. Ayun na po yan, kairak sa mga nagsusunod sana. Di ba? Baka pwedeng ayusin nyo yan, mga kababayan natin. Or, yun ang pinaka-the best dyan, hanapin nyo yung kalsada na pwedeng komuniktar na mabalda ka mo dyan sa Buyuan, sa Bigaa, dyan sa may Forsam. Tangani makaiwas ka mo dumaan mga tugang sa traffic sa Arimbay. Ito talagang, bako po ordinaryo. Ha? Kung nagmamadali ka, lalo kang maaloy. Di ba? At tadakol pong pasaway. Kung surunudan sa nakuta, mga tugang, di bali maluya ang dalagang, pero naghihiro, ayos yan. Pero dahil, minalak, mga tugang, magabot sa inutan, may minabaralagbag. May kotse na buminalagbag, habang niya ang papaabot mga tugang suali hali sa tabako, hali duman sa Bigaa, mga tugang na dump truck. Yun ay ang sitwasyon pirmi. Oral daw po yan. Kaya pag-abot dyan, pirming sa amin heavy traffic talaga ngayon. Ngunyan ang pigtakutan ninda, tabata ngayon makahoy dyan sa lugar naan, maparos-paros at iba niya kung may pumuka naman. Ha? Di ba? Baka pwedeng ma-reglar tayan. No? Anong pwedeng gawin dyan na dahil magkaigo ng choke point tabi? Disiplina talaga ang kulang sa tuyang mga Pilipino. Gabos na kumaradali, nagkaraloy lugod. Di ba? Singit duman Di ba? Kadi, naturalmente, mga tugang, pag-abot duman sa puro, talagang magkakaigwatan ng problema. Mga tugang. Ayan.
Si Philip Balila Jr., happy birthday to me. Ay, happy birthday, Philip. Ha? Diyan po sa El Rosario sa Santo Domingo, Albay. Bueno, dugang na istorya, alin po niya sa luwas, nasa linya na si partner Alar Mario para po sa dugang na itong mga impormasyon. Ngunyan po ang pagka-morning. Partner Al, good morning. Bless come in. Hello, partner. Hello. Yes, Hello. go ahead. Good morning, Dapi partner. Abo naman padipisilan ni Mayor Esiam Ismail ang mga senior citizens na magpara-parasiring pa dyan sa Sentro kan Legazpi para sana magkubra kan diit na benepisyo hali sa gobyerno. Mensahe yan ni Mayor Ismail sa mga senior citizens na halip padigdi sa mga rayong barangay na nagpasiring dyan sa LC3 Legazpi kaso hapon o kasudma para sana magkubra kan 1,500 man na hali sa gobyerno nasyonal through DSWD. Ikon kay Mayor Esiam, sa masunod, plano niya na sa barangay na sana ang binyo. At least diit na sana ang pila, bawas sa gastos man sa pamasahe, tipid pa sa perwisyo kan oras para sa mga nag-iedad na. Tasod ma, ang mga senior inarabutan in unto, ba hapon na, kaya talagang nakula man na perwisyo. Plano man kan gobyerno lokal, tigli sa Legazpi na dagdagan and pakubraho naman ang mga senior kan benepisyo man na hali sa kaman kan city government. Kaya lang nasa proseso pa, kaya sa masunod, posibleng sa barangay na sana nindaian kubrahon, manap na lang maray na binyo para dahil naman masyado manibisilan ang mga senior citizens base yan sa mensahe na pigabutasan ni Mayor Esiam Ismail. Ano sabi yung partner Al, ibababa sa barangay? Opo, sabi partner, yung mananggat, totoo yan, sa mga edad na talaga, medyo difícil naman baga magparabiyahe pa, pasiring dyan sa sentro, perwisyo sa oras, perwisyo sa pamasahe, apisar so health ninda, kaya mas kampante naman ang kung nangyari na yan ang plano ni Mayor Esiam, nasa barangay level na sana ninda kukubrahon, may binyo lang na hindang ditiripunan, partner. Ano kaya sa mga kataraning, i-cluster na sana? Pwede man. Kung Halimbawa kaya dyan sa South, dahil maray na binyo, pwede man i-cluster na sana sa mga saranin ng barangay. At least nararanin ang travel time. Opo. Ayan. Very good man yan. Yan. Yung sa, ano yan, para sa benefits ng senior citizens, hali sa syudad. Hali sa syudad. Dahil sa kinubra kasudma, hali man ito sa national government. Hali sa national government. Tigpirira naman mo niyan ang nakakubra ninda? So, ang marita ko, 1.5 man sa kasud ma. 1.5? Kaya, tayo mga pigto tao, nakadurudagdag naman. quarterly pigto tao, 500 bang galang gilaray? Siguro tabi 500 partner. lang. And bigalat pa man ninda. So, counterpart man kan city government. Narin daw lang mamundagan sa Universal, ade? Pero madali na daw. Yan bigalat mas maray na universal ta. Yan na din pili. Di, nakalampas ito garo sa 19 Congress. Di ma-refile naman. Opo. Kundi ito na kalusot, na pirma kang presidente, ma-refile. Pwede. Mapo naman mo na 20th Congress. Sana mapalusot naman, adi. Tanganing sa iba na, ano yan, day kasabay dyan sa mga social pension na yan. Makasabay naman. Tama ko manggabos, sabi nga ni kaya na, ano yan, oro alwan, tamila yung may TV na yung nakasabay. Tamila yung may rep na yung nakasabay. Universal. So Universal, maski may pension ka ngaya, basta senior ka, kasabay ka. Kasabay ka. Sana all. OSCA, chairman na pala din sa OSCA president, si Madam
Edith. Lilia Valladolid. Lilia Oo. Valladolid. Oo. Oo. Si retired teacher na barkada taman. Hmm. Ate tama niya dyan sa simbahan. Very active yan. Oo. Yun na pala nagtutukaw dyan sa opisina nila sa OSCA. Ayun. Okay, very good. Congratulations kay Ate Lilia Valladolid. Mhm. Okay, partner, yan ang informasyon. Digdi sa lawas. Alan Mario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Good morning po tabi sa mga kababayan natin, sa mga nakantabay po sa tuya pong palibot dyan sa iba-ibang mga lugar sa Kinaban. Yan, sabi ni Lorenzo Laguno, paki-forward nga dyan sa itong mga governors and mayors dyan sa Sorsogon and Albay. Na-invite niyo si Ayala sa Senado, yung may-ari ng BGC Ayala sa Taguig. Baka gusto niyang magtayo ng second BGC sa Bicol. Pag nag-ibo yan kang Bicol, sarong ngayon sa mag-attract sa ibang investors para mag-invest sa Bicol, dapat inot sa gabos, priority nindo ang security sa lugar. Ang businessman, once nakikita siya sa lugar, daing duwa-duwa yan ang purpose ka gusto tumubo ng malaki. Yan, okay man. Ang problema tanig dita, alangkawan ng kuryente dita. Di ba? Mataas ang kuryente natin dito. Kaya dyan nagkakatalo, di ba? At so, mga buwis-buwis baga, napapako niyan yan natawan po yan ng perks kan mga local government, basta lang maglaog ka, di ba? May mga incentives sa tax. Pero pagabot sa laban na nasa kuryente, may problema tayo. Tapos kaya ito siguro niya na dapat ngaya, dyan sa lugar, iguanin mga pasilidades na at far with the city. Halimbawa, doon sa Manila. May ospital na matibay, may maray na klaseng komunikasyon, ariglado ang tubig, ariglado ang kuryente hababa, dahil puro palsok, tapos ariglado ang mga tinampo. Tapos igwang mga eskwelahan na pwedeng madaranin da sa mga aki nidang pa-eskwelahon digdi instead na magparabalik-balik ngaya pa Manila. So those are the things mga tugang na pinagsasabing may problema na dapat siguro i-address. Okay? O bueno, mga tugang, duhaan man istorya. May interview daw si Joshua James Bino nasa linya. Joshua, please come in. Hello, good morning, Sir Mark. Good morning sa mga paragpabay. Sa kansiman, Sir Mark, ang nakalihis, mailuwas niya itong istorya, may kinaraman sa paano na basura sa MRF kan Barangay Binitayan na ipinahakot man kan na lokal na gobyerno, kinahaponan at palit kay OIC Menro. Unyang kaibahan ko, Sir Mark, si Kapitan Mike Rodriguez, nareparo niya to kasud mapigbalita na magayon ang sitwasyon kada marep sa lugar and aramon tapakon ano ang mga adjustments na ginibunakan mga barangay binitayan tabi Sir Mar na baka pwede man maging pangarugan kaniba pang mga barangay sa munisipyo kan Dalaga. Kap Mike tabi si Sir Mar de la Cruz kan DCGB. Hello Kap Mike, good morning. po, Sir Mar. Apa, Sir, anong ginibunin dong adjustments para maging marayrahay ang pagiling-ilingon ng MRF nindo dyan? Ito rin po, Sir Mar. Inot sa Gamos, good morning po. Nung time na itong last week na na-post ba itong so sitwasyon kang MRF na sa barangay, Opo. agad tulos po ako nag-agad tabang sa LGU Dalaga sa pamamayo ni Mayor Vic Perete na kung saan po, insigida pang pinadarang garbage truck and then the following day, pinadaraan man sa mga empleyado kang Menro na kung saan talagang pinahakot po gabos so tambak naman na basura na para po maayos miso basurami po. Opo. Okay. Garo ang Menro, mag-implement kang itong talagang segregation tabi. Kap Mike, ano po ang plano niyo dyan sa inyong lugar? Opo. Sa muya po kasi sa barangay may, so nangyarang ito, siguro yun ang kamagay na padalmingan sa nangyari sa kuya, na kung iilin mo talaga, kagabot sa barangay mo talaga, yung mapagalon bagang ipa-implement po, Sir Mar, so pagabot sa segregation policy. Oo. Tungon yan, pinayos ko na sa MRF ko, pinalinigan ko na, iglagan ko na kikutal, at the same time, iglagan ko division para sa na biodegradable, non-biodegradable, and sa residual. So, nag-ibo man ako kilakdang na kung sa'yo na nag-post ako sa page ko sa barangay,
na may mga schedule na po kang aldaw kung ano sa nga ako itong mga ito. Ano kaya Lunes, Martes, ang ako ito lang biodegradable. And then Wednesday, Thursday, so non-biodegradable. And then Friday and Saturday, so residual. And so, aldaw po kang Domingo po, Sir Mar, iyo po ang pag-maintenance ni sa muyang MRF sa paglinig po. So talagang tuwang-tuwang na tabi yan. Saka sana masustain tabi. As in, ang mga kababayan ta makipag-cooperar talaga. Iyo po tabi, Sir Mar, ko man, so nagpasalamat man ako sa kuyang mga constituentes na nahiling ko man. Kasi nagpupo pa lang kaming puon kang alungon yan sa segregation para sinaman mapakarayang basura may. Salamat po sa constituents ko na kooperar po sila. Ayun. Ano po yan? May plano ka mong ilipat ng MRF o dyan na talaga yan? Ako kaya po, Sir Mar, way back nung previous administration na sinadahan ko po, ang MRF po kayo tumaga, kung nahiling nyo, duman baga sa pagigibong niya na fly sa Kilikaw. Oho. So wala talaga po kaming MRF that time. Kaya nung manggana akong kapitan, na pagtukaw ko, talagang pag-express sa Speaker Consejo may na makahanap po na po ako for the meantime ng temporary location para at least so basurahan mi sa barangay talaga sila may area lang talaga sa tapukan siya kasi kung isipon mo po yung problema ka po barangay po baga Sir Mar Opo. ang location po para sa MRF po. Ayun, oho. Yung mananggad yan, Taka, may sarap pa yatang ipapakiuron ang menro na maghanap ang barangay ng itong pwedeng gamito na lugar para sa composting. Po Sir Mar, ang ano na dyan, kung suggestion kita lang, if ever kami pag-meeting ako naman sa LGU, baka lamang kung iluwang dakulang luot yung munisipyo, Opo. baka plano silang maging clustered MRF, halimbawa kaya 4 na barangay, sa MRF, para duman lang ang drop-off point kang mga eco-boys, kang mga barangay, and then subtract, sarong pick-up point lang sa inda. Ayun. Para mas madali, makamong-release ba ito kung nagkukulang kita sa track, daraga, at least, marilesen po so pick-up station kang track, Oho. na kung isipon nyo ba, alas oral daw, tirang barangay po pag-iikot kaan. Iyo po. Opo. So, siguro, mas maganda sa diyan na agad cluster kung igualang pa sa mahalapan lugar po, Ayun, opo. Pero for the meantime, na dahil mangyayari, talagang i-maintain po nindo yan. And hopefully, dahil magtapok dyan na taga-ibang lugar. Yung naging ko last time, kapag lipat ko na sa CCTV, duman mo na mismo bigla sa tigtutok sa MRF, may nasa bulan-bulan naman ng tricycle na may lunad na binabado pa sa basura sa luwas ng gate kang yung MRF. Pero sa Dusay na nagumposo para maikot-ikot ko sa daraga, na-chimbuhan ko sa tricycle driver. Pero pasalamat man ako naman sa tricycle driver ko, Sir Marta, nakikupirar man sa kuya. Ayun. Itinuro niya kung siya itong personang lunad niya, kapag service malagdaan siya. O niya, naraman ko, tagalig din lang sa mo, pero nakaging aldaman kasi ako Domingo, balik-balik sa Kuya Sarong, so agom daw sa pamilya, talaga agad po dispensa. Ayun. So sabi ko man sa inda, tauman sa na po kita, pero mayroong offense mo yan, papatawa doon ka. Pero sa masunod sabi ko pong maotro yan, papatawa ko na po siya talaga penalidad. Aba, Kap Mike, nabanggit mo kaswago na may schedule na kapag kuwakan itong nabubulok, saka yung mga di nabubulok. Now, ano yan, ang sistema nito dyan, they dapat mo nang iluwas kung di pa mangkukuliktahon. Yun po, pag Lunes, Martes po, so nabubulok muna ang pagpapakot ko sa mga ikaboy ko. So dapat, ang iluwas lang ng mga residente, so nabubulok. And then Wednesday, Thursday, so non-biodegradable po, so nabubulok, para at least, aram po nila, aldaw na yan, kung ano lang po ang priority ng basura pong iluluwas. Ay, apa. Kap Mike, ansay mo pong mensahe sa mga taga-Binitayan. Go ahead po, tabi. Sa kabos pong nag-aantabay po, sa DCGP na residente ko po sa Binitayan, ako po tabi, sa kunya na ugma na medyo may outcome na po sa tuyang pagmanyar kay Ting sa tuyang solid waste sa barangay. Nagpapasalamat po ako sa inyong mga residentes ko na maski po paano, padidid na po lang bago ang sistema po sa pagtapok ng basura. Nakikooperar ka mo, nakulang tapong po yun sa barangay. And then, sana po, dahil po paglingawan na magkayo po ng disiplina
Sana po sa harong pa lang, mag-full po ang pag-segregate ng basura po. Opo. Kap Mike, salamatan po Maritami. God bless po. Okay po, Sir Mark. Thank you so much po. Ayun, okay. Joshua? Alright, Sir Mar. Si Cap Michael Rodriguez sa Barangay Binitayan. Tingilin ko, Sir Mar, so monitor kan CCTV ni Cap Mike Tigyo sa Laucan Barangay. Oo. Talagang matakot naman ang gadso pagpok ng basura sa MRF. Tutok man ang gadso talaga sabi, Sir Muda. Malinawon. Ilig talaga. Hindi nagsisinungaling ang balita ay. Malinawon man ang gadso sabi, Sir Mar. Talagang kung may tumakot, mamustra mo ng gadso si Isay. Ayan, tabi Sir Mar, at least padangog ta naman ang lab ni Cap Mike and so adjustments kan mga barangay and para naman na magayon na resulta tabi Sir Mar kana MRF kan Binitayan pati naman sa barangay Tagas dahil pa naman so improvement tabi Sir Mar. Ayan, at least yung- story. At least yung nababanggit na mga critical, medyo marayray na ang kamugtakan. So ang critical sabi ni Mayor, Binitayan, Tagas, Buda, Salvacion. Oho, yan. Oho. Parehas ng okay na sabi Sir Mar. Ay, very good. Oh. So Binitayan, halangkaw na ang kudal kan MRF. Iyo ta ang tugong baga na Sir Edwin. Kudalan nga tanganing day pagtapukan. Tiga sara-sara na Sir Mar. Sumaagi nga ipabarabad pa nagyari. Very good yan. At least akon lang mga pagbabago and isustain na lang kang barangay. Okay. Yan sabi Sir Mar, ang dagdag niya itong storya, live digdi sa Binitayan, Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga tugang yan po ang update. Mga development, mga tugang sa mga barangay na naunambit na critical sa basura. Sa mga nakaagi, o ngunyan, marayray na po tabi. Mga kakonstituentes po dyan sa Daraga, sa Binitayan, partikular sa Tagas, sa Pagkataraig pa. O magkoropirar po tabi. Ang responsable po sa pagmaniharkan basura. Gabos po kita kayan, no? Primero yung segregation at source diyan mismo sa bahay nyo, magsegregar na kamo. Yeah. Pagkatapos yan, may mga eco-aid ang barangay para kumulekta kayan per schedule kung nabubulok o kaya di nabubulok yung mga residuals ang hakuton. Tanganing ibuktak sa MRF para dumanman mga tugang kakwaon kang trakang munisipyo para darahon mga tugang, halimbawa itong mga nabubulok por namin na pigkukolekta nila yan, pigdadara naman sa tubtubon, sityo tubtubon, di ba? Para gibo na fertilizer na Sir Edwin. Okay. Pero maabot ang panahon na dyan na yan sa barangay, kaya gusto nga ning magkagawa composting mga tugang sa barangay, may composting area. So pipahana po yan. So yung mga requirements na gigibo ang pag-abot. Tangani na, dit na sa nangakoton, mga tugang, kan munisipyo na dadarahon na limbawa dyan sa MRF, sa Iwabis, so di mag-iana sa na yan, di dito sa nang babayadan. Yo, alright, tarabang-tabang lang, tangani pong maging malinig ang satuya pong palibot mga kapatid. Alright, o bueno, mga tugang, standby lang kamo, magbabalik kami, makalis lang gini. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na!
Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainod, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 3 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang ika-4 na State of the Nation Address o SONA ang pagbabalikang Love Bus as gigibuho na libre ang pamasahe kaini para sa mga pasahero. Ang Love Bus ay ang popular na pampublikong bus sa Metro Manila na pinuunan kang 1970s. Ini mga pampasaherong bus na air-conditioned kang dekada 70 na nagbabiyahe sa Metro Manila. Pero ngunyan, sigun kay PBBM, libre na ang pamasahe digdi. Sinabi niyang initial pa sa naini sa Davao asin Cebu, asin susundan pa ini sa iba pang lugar sa Visayas asin Mindanao. Yan ang barata hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, para ito ang balik sa programa, mga kapatid. Good morning. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na?
Yan, pos mo yan bro. Pray until something happens. Second part nga na rin ang punyato mga tugang dito sa programa. Mga mises, rekas-rekasan, taod na naman, sarap-sarapan ng mapremyuhan. Yan, dala-dala na kita sa mga istorya nga ito, alin po dyan sa luhang sa mga tugang. Dagdagan tayo ng impormasyon, hali dyan sa tuya pong mga pag-iriba. This time, kunin natin ang linya ni Baby Angel Mostaza. Sa dagdag niya itong mga impormasyon sa iyong pong area of responsibility. Baby Angel, good morning, kumusta dyan? Ay na po, hello? Yes, good morning. Good morning, Sir Mar. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang pareta, mas dakol pang mga trainings para sa mga tanod sa man iba-ibang parte kan Bicol Region. Ana plano ngunya nagibuhon kan Department of Tourism Bicol sa mga masunod na aldaw. Inian pahayag, Sir Mar, sa News ni Department of Tourism Bicol, Tourism Operation Officer Chief Sir Romel Natanawan, matapos mo niya na pagkaldaw, iyon ikaduwang aldaw ninda sa pagkondukta nin Barangay Tanod sa Turismo Training dyan sa munisipyo kan Bulusan sa Sorsogon. Sigun kay Chief Natanawan, ini na Sir Mar ang ikatulong lugar na pagkonduktahan ni dakan aktibidad o ining training kung saan an tanod o ining training para sa mga tanod ang enat ng Ginibo digdi sa munisipyo kan Kamalig asin digdi sa Tabaco City. Sigun kay Sir Natanawan, ang mga training ni ay nakafocus sa magiging tabang na maitatao kan mga tanod sa mga bisita asin turista para masiguro na sindaan ligtas oras na magpasyar sa idang mga respektibong mga lugar. Sinabi ni Natanawan na sa perang aldaw na training, may mga imbitado sindang resource person para magtukar naman iba-ibang topic na magpapahiwas asin magpapararong sa karaman kan mga tanod sa nasabing mga munisipyo sa pag-handle kan mga turista. Sinabi ni Natanawan na sa ngunyan, nakikipag-coordinar na sila Sir Mar sa mga respektibong lokal na gobyerno para sa pagkondukta kan nasabing aktibidad. Yan po, Sir Mar, ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas sa Angel Mostaza, DCGB News. Thank you very much, Angel. Yan po ang mga dugang itong mga informasyon hali po dyan sa Department of Tourism and padagos po yan mga tugang na gibo ng mga trainings, capability training para po sa mga kapartners, mga tugang sa sa turismo. So this time, mga tugang, ini naman na mga tanod ang pinagtawan po ng training and kung nariparo po nindo, duman ini sa may mga lugar na talagang dakol na mga pinagduduman ng mga tao, So duman sa dakol na mga nagbibisita na mga kababayan, ngunyan sa Bulusan sinda. Nahiling ko man nga dito na pahiling mga tugang ni Sir Romel na naon sila duman sa Bulusan and pigtawan po ning magkakani kong mga kaaraman ang mga tanod kung paano pag-handle mga tugang ning mga turista sa iba pa mga lugar. So very good po yan. Sabi nga ni mga tugang tarabang-tabang gabos para po ma-boost ang turismo ta sa rin sa pinagkakuaan man mga tugang ki dakol na trabaho na kapag rin trabaho magpuon sa pagkaon sa lunadan pagkatapos sa mga istaran pati na sa transportasyon yaw na po diyang gabos pati na mga pasalubong kaya po duman sa mga kababayan ta padagos lang ang pagpakusog po kan turismo and day pagpanaramon ang mga turista pag napasyar dyan sa Indo day pagkaguda ka sabi nga day niya pagkagulpya day pagkagulpya ngaya ang kunyan ang mga pagtasa o pagsingil o kung ano pa man tangani na yan day man magkaigwa ngayon ning pagkanaram tayang pati baga kung ano na ang didaran hindi ang pag-uli o di maraot na naman mga tugang ang sa tuya pong imahin kayan sa
sa indang mga lugar. Okay. So ang sabi mga tugang, dakulaan pasalamat kang Department of Tourism, pati na kang ini po na alkalde kang Bulusan, kasarabay mga tugang so ano yan. So, tourism officer duman, tas mga barangay tanod, talagang uminatindir mga tugang para sabi nga ni Kayan, makunyan, makaukod, tas sinda bagaan first line of defense, sinda ang first line of defense sa barangay na yan, kung saan man situated mga tuga ang mga lugar na pigpapasyaran ka mga turista. So, dapat na maging parte sinda kang pagprotehir mga tugang sa mga turista sa mga lokal na komunidad na sabi nga ni Kayan, sa Diyusan, sa puso, may puso. So, yung commitment ka mga barangay tanod, importante po yan ang papel po ninda para mas mapakusog, ma-amplify kumbaga ang benepisyo ng turismo, mantang mimitigar ito po ng mga potential na mga challenges. Di ba? Tadi may iwasan, may mga lukulukumang baga dyan na piga-aprovitsaran. Yan po ng mga turista ta. Mahabasan, kigamit, mga cellphone, na siniba pa. So, kung ikaw namalatbagat dyan ng mga tanod, may maduduman, may mauusipan tuloy sa bahay, mas madali. Sabi nga ni, ang saro sa mga pillars of tourism, mga tugang, sa sustainable tourism, yung peace and order. Di ba? Pag tahimik dyan, mga tugang sa lugar na yan, dahil yung mga loko-loko, dahil yung mga paraikit, kung dahil nag-aprovechan, dahil nag-aabuso, mga tugang talagang mapasiring dyan ang mga turista. At gusto ka yan so katrangkiluhan. They went to some places para mag-spend ng money. Imagine ang tumara gumastos, mga tugang, habang nagre-relax. Okay? So, iyo po yan. Sabi nga ni, padagos po ang paglatag kan mga groundworks para ma-realize ang, sabi nga ni Kayan, shared vision kan komunidad Buda ko kang Department of Tourism, na position ang Bicol bilang vibrant, exciting international destination. As in, angat ang Pilipinas, mga tugang, sa tamang lugar bilang tourism powerhouse sa Asia. Takadakol po kitang mga dudumanan digdi, mga i-develop ang maray. Ang kaipuan sa naman, so maging kunyan, maging ariglado ang lugar. Matindang sursugon talaga. Tamalakan sarungan ito bagang so, so tupad. Duman man ito sa Bulusan. Inaksikaso so tupad. Tanganing maging ariglado kita. Nandali lang may tawag tayo. Yan. Hello po. Hello. Hello, sir. Yes po. Yes, sir. Sir, on air po tayo. Sino po ito? On the air pa? Sir, concerned citizen lang, sir. Yes po. Yes po. Tungkol paano dyan so mga kahoy baga, sir, na nakakaulang dyan sa Tinampo. Nadrakula. Hindi pa, may na-observe ako. Hindi sa may Washington Drive baga, sir. Kung Washington. Sa airport, old airport, pasiring ka sa Washington Drive, may Piñaranda Park ka ngaya o Capitol. Opo. Bago po, sir, mag-abot sa Vista Almayon, so lodge baga dyan, Vista Almayon, sinutan kan Sampakita Tourist Inn. Yeah, Sa left side, kung pasiring ka po sa Piñaranda Park, sa left side, may kahoy po dyan na dakulaon. Halos nasa tao na siya kan tinampo, ang sanga niya. Opo. Delikadong maray, sir. Kung mapailing po nindo yan. Iyo po. Delikado yan, sir. Araw ka na mga paros-paros. Patabaga pag-rasaw. Grabe ang nagpupurundo dyan na auto. Grabe ang traffic dyan. Yes. Opo. Pasiring sa Albay, pasiring sa Old Airport. Diyan baga nagpupurundo, sir. Kung na-timing baga, sir, na nabuwal yan. Matakul, sir, naman i-disquido tabi, sir. Yes po. Tama-tama. So siguro malibot para ilingon ang mga areas na may mga siring kayan. Tama-tama po yung apod man po nito, sir. Taga Rumahiro na sina Sir Rick Mendoza.
together with Opo, sir. DPWH Garot. Saka sana isama na ang DNR tanganing antimano, magtugutulos na yun, iputulo na. Ta-risk Opo, sir. bagaro. Very alarming ni sir. Magian mo ni sir, mailing mo o mapasugo ka sir kisa rong staff nido. Mailing mo sir, bago magabot sa Vista Almayon, kunali kang Albay, kunali Yes, kang po. Old Airport, bago naman, pakalampas naman sa Vista Almayon, left side po sir. So Ay, may yun po. bakante baga dyan sir na lote na dakula, na nakukudal sana, na bakante yun ng pirang taon na. Correct. Opo. Ayun po sir. Apa. Tapos sa ampangan niya baga po, siguro Eskulahan, Washington, so International School. Yes, yung dyan sa papalaog sa may airport na. Ayun po. Pero hindi Oo. pa yan sir, hindi pa po sir, sa may Vista Almayon. Okay. Bago magliko, baga po Patahaw Road o Imelda Roses Road pa Yes. alik dyan sa may Aquinas Hospital. Opo. Panali kang Old Airport po, sir. Ano? Yes, opo. Ansa nga niya, sir, nagkukross na Nasa sa kanya na, tinampo. nagprotrude na sa tinampo. Opo, Nangyari, no? nagkukross na nasa taas na po, nagkukross na sa tao kan tinampo. Kung may mabagsakan dyan na timing na grabe ang traffic baga dyan po. Iyo Nasa po, delikadong maray po, sir. Yes, po. May paabot po tabi yan, sir. Salamat na maray sa information po. Thank you, Papa. Thank you very much po, Thank you sir. po. Thank you, yeah. Mga tugang, yan po tabi. Ang satuya po ng mga adugang pa mga concern, mga kababayan, talaga pong kunyan sabi nga ni, maray nga yan na may sirung-sirungan. Pero depende po sa sitwasyon yan. Minsan kung aralang na yan, minataklag na sanaan. Ako kahito, may experience ako kang kahito. Naong van so tricycle na ulbot. So ato, ano to ba kahito kang tricycle? Bago pa man so mga hero, no? O ngunyan po tabi, ang present situation, yan, may mga kahoy, mga tugang na nagano na, kumbaga nakayung-yung na ang mga sanga niya sa tinampo. Kumbaga napapayungan na, kaya lang, it poses danger mga tugang sa mga motorista. Pwedeng kung may maluyan ng sanga dyan, maungkangan, maulog, may maugpaan, magkaigo po ng diswido. Bago pa man mangyari yan, yan pigpabot po sa concerned citizen, sana po matabasa na yan, no? And then siguro magbago ng plano sa tuya po ng mga gobernantes. Manangod dyan sa pagtatanom ng kahoy sa mga gilid ng tinambo, it poses danger na talaga. O itong nangyari sa Padang, mga tugang, nalapa so irarum itong puon baga so mga ugat di siyempre maluyan na ang kapit duman sa irarum garo umuuna kaya pag paros ni makusugunon kasod ba natumba rumi ng pawog yan so yan ang pig-iwasan ta dyan dyan sa mga minayong yung bagayan sa tatahaw na kang tinampo nagaro minapayong yan dyan magayon mangyakuta kaya lang yan po ang problema dyan kung medyo may nabaring sanga dito man pigagad o kaya so may lapa-lapa na duman sa taas naulog, ay nako problema natin yan before mga to na may mangyari so yan po tabi pakiuron Manong Rick baka pwedeng ligadanin na po yan o sa inutan lang kan Vista Almayon tabi no yaon dyan hiling tabi ang mga kahoy na yan na ang mga sanga niya o na po dyan sa tao kan tinambo baka pwedeng patabasan ta na po yan before na may mangyari po na rimalaso man. At saka itong garong mga nasa gilid ka mga tinampo na talagang aranin ng baka pwedeng agado na yun ng permiso sa DNR na putuluna, di ba? O ngani na day na po makadistroso pa sa mga kababayan ta. Okay? Alright. Bueno, mga tugang dagdagan tayo istorya. Halip po niya sa luwas. Karing Jomar Bien, si Joshua. Inabalik si Joshua. Joshua! Hello, Sir Mar. Good morning, may natumbang kahoy man? May natumbang nyo ko sa nasa tangod ko ng gas. Ay, pangyayari sa buhay O, di sa may pag-ilaog, Sir Mar, sa DCTV. Nyog! Oo. Ay, pangyayari sa... Naglaog ka ba dito sa... Ali ka sa Rizal Street. Palawag ka dito sa Barangay 23 sa Imperial Court. Oo. So, inot na Calye intersection. Oo. Sa wala. Mm-hmm. May pagtangod ko ng gas. May tumilong ba sa ng phone ki Nyog. Oh. Tapos, so, may naglaylay digbing kuryente. Naputol. Ay, sus, Mariusip. Naputol, Sir, mauna nga sa mga residente, tigpururot sa mga Nyog. Ining Nyog ngayon, Sir Mar, nasa laog kan kudal, din sarong-harong. Di nagaba sa kudal? Dahil managaba sa kudal ta,
kunyan, uminibabaw lang tabi, Sir Mar, sa Kudal. Nagka-Europe lang so, subatal baga. Oo. Taas kang Kudal na konkreto. Oo. Pero pati dahil magkitaw dito sa arong nere, hindi baga dito pag-ilawgan ni si GB sa inot na kalye. Kuha na sa lumbod. Bago maglaw. Kuha mo na sa lumbod, sabi ka mga teknisyan taligdi. Tupid ko anak kan iba. Sabi ko, priority mo na barita, no? Reporter ka nga. Ha? Reporter ka nga. Ayun nga. Tupid ko. Ang kepuan lang siguro, dahil man kita ho, Sir Marta, maringani ta, dahil man ay minaging vehikulo na gitabi, Sir Marta. Pero dapat siguro matik ining kuryente ta, luminaylay din Sir Marta ko niyan sa tinampo. So, ano ba ganyan eh? So, color itong na wire, tapos may sabay na silver. Bata may nag-aragi dyan ako niyan. May nag-aragi dyan na truck. Nga, may malaog na. Malaog ka, Sir Linday? Malaog ko tauning so nag-deliver kay LPG. Drop wire ang naglaylay. Nag-drop wire ang naglaylay. Buti ganyan. Ikaw makalaog, Dibe? Ikaw makalaog. Kaya? Kaya makaagi. Rakman. Yan tabi Sir Mar. Tumbalan so sasaktuan ko lang kaya, palalaog na kita rin sa toya. Natumba so, nag-discuss ka mo kanto listener. Iyo. Kanto kaoy. May tuminumba, pag iling ako, nataktag so, natumba na sunyog digi sa may tinampong initabi Sir Mar. Pero mang kinag-agi ko, di uning wire na siguro, dapat ma-check. Diretsyong ko naman sa barangay. Watch it on live pa ini o taon naglaylay na Sir Mar digdi sa puminalagbag na digdi sa tinampo. So para sa mga residente, yun na sa naggilid kan poon kanyaw. Ginilid, yun na tagirali sa mga sanga-sanga. Okay. Ako ko man sanga, so ini lang ko. So kunyan, pala pa. Okay no, Sir Mar. Nasaktuan taman lang. Sige sa may barangay 23. Aram mo, iyan ang mga daunaan, iyan ang mga langkoy na, pwede yan mapakinabangan. Pwede mo na gibon, yaguson mo, ang gibon mong sigid. Pwede man pag indramada ni Jerome. Kaya so, baka may ubod dyan, putulo na. Tagan takikasag. Estimate ko, Sir Marcon, inay. Ano yung nabuwal? Naputol siya na talaga. Naputol. Oo. Naputol. Sa uminibabaw na rin sa Kudal. Okay. Yan lang. Okay. Nasaktuan ka lang kaya. Joshua, DCGB. Okay, ba naman Joshua? Yan po tabi, iringat kita. Talagang pukan duman ang mga kahoy yan Sabi kan saroy, guwaman ang tinatamaan ng kahoy man dyan sa may bugtong. Napunan sa nakanso duman sa kamsur baga. So nagmumotorsiklong tinamaan ka na kasya. Mario si pari. Nagadan itong nagmumotorsiklo. Tapos kunyan, surunodan naman. Igwa naman kita sa albay. Igwaman kasudma, mga tugang dyan po sa may boundary kan lidong asin bigaan padang area. Natumba itong saro na kahoy na dakula natin po nag-aagi mga tugang so van na biyahing Bakakay, Ligaspi. Yun, natumbahan mga tugang narapong gasulikudan. May nagadan asin may nagkairirido. Pagkatapos, mga tugang sa daraga, igwaman. Ngunya naman, ulig naman. Nyug naman. Mag-iingat po ito. Ice trouble kita pirmi Kaya tamang-tama lang ito. Time dito pong apod kan sa tuya pong listener. Dyan sa may party kan Washington Drive. Na kung pwede, matawan po ng prioridad po yan. Na kawin na nakayung-yung na dyan sa tinampo. Dakol pati nag-aaragi dyan. Saka may napurundo bagang traffic dyan. O baka may madiskwado pa. Saka naman kita mayro. Kung may nangyari na. Dapat proactive kita. Sa tao kang Boulevard, may nagtumbang duwang solar street light. Mangyari. Maluya sa pundasyon. Natumba duwang solar street light. Diyan po sa Boulevard. O sa tao kang Boulevard. Yung matinding paros mo niyan. Yung bugso. Di ba? Yung gastines. Yung biglaan na pagdangkuros po kang paros makusog. O kaya pasiguro tabi
ay storable kita pirmi. Asin kung riparon ta dyan sa mga lugar, kung kaya taman sana sa nabawasan po ang tanga, ang mga kahoy, dito man putulon, bawasan. Tanganing magawasan ang gabat, napigpapasan kang kahoy, di siya matumba. Di ba? Barawasan tayan. Ano daw kung matarong pasok kabig ko, adi? May mga babarawasan kita, tatibad, tumurumba ito naman sa arong kay Rakman. Di ba? Good morning kay Don Chiel Di Vera. Mi amigo, good morning tabi sa imo. Nakaantabay. Diwan po sa mga naglibot-libot rin ng mga barangay siguro, pati LGU, pakiriparwa na po nindo tabi. Baka may mga delikado ng mga areas po dyan sa mga lugar before na may mangyari po na rimalaso, pirmi kita dapat na advance ang ang aksyon, preemptive kita dapat, no? Tangani po na pag-abot kang oras, day magkaigwaning barasulan. Alright? Bueno, mga tugang naman po sa mga kababayan niya to, may pangapunan ang presidente ng Pilipinas naman sa zona kasudma, no? Sa mga youth of the fatherland, sa mga hobines na mag-imbalto na po kamo sa agrikultura. Di ba? Yung agrikultura kasi malawak na pong scope niyan hindi lang sa pagkalkal ng lupa, pagbungkal ng lupa, pati sa marketing. And yung mga business yan, talagang matakatabang po kamo dyan sa mga entrepreneurs, sa mga agripreneurs lalo sa pag-market kansa inda po mga product, kasi pag-design kansa inda na mga itong mga packaging, di ba? Tangani po na mas maging atraktibo. As in, makapagpabakal po ka muning sa mas mahiwas na market, di ba? Tarabangan to. Hindi lang naman yung pag-agrikultura ng sinabi, yung mabungkal ka ng lupa. At saka sa ngunyan po, dakul ng mga sistema. You can even plant your food, mga tugang, sa paagi sa namang kang container gardening. Igwang mo niya na sack gardening naman sa mga sako, di ba? Vertical gardening. And then, di mo na kay puwaning dakulang espasyo, mga tugang. And kung talagang kung may kurkwarta ka man, yan, you can do hydroponics, di ba? Na bago itong crafty yung crafty malaki. Makaka-occupy na kulang kulang espasyo. Pwedeng sa mga tubo, di ba? Yung mga tubo, PVC pipes, yan, pwedeng gawin mga tugang na hydroponics, hiruluan yan, mga tugang, bibarinaan yan. Pagkatapos may diretsong cycle na ng tubig na sige lang ang ikot ko kayan. Ayan, tangani po na manoris ang satuya po na mga pananom. Pwede ka magtanong ng pichay, ng radish, kadakol, mga pwedeng itanong mga tugang. Magapot sana sa mga agriculturist. Tangani po na day kita masayangan ng kwarta, asin mapatubutan ng tultul at satuya po na mga pananom, tanganing maging maugmang kita. Takon minsan, kung dumang kita sa YouTube Academy, nakahiling minsan, di man naman tituro, gabos. Day ngayon nagtubo, ayan, dagit ka na, di ba? Nagasosang ka. It's better mga tugang na before you venture in, sabi nga ni kayan, sa sarong bagay, dapat aramon mo, tangani po na day ka, mga tugang madisuspirar pag abot kang oras kan outcome. Yo. Alright, mga tugang, 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po,
Nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, Ariner Suites, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa